ase gari ye kanta yaba gekobwatirani gwa somo basukano bwe para sensemo ya Kisii Polytechnic ema rogoba yalero ukwana chingeke choni gobigo abananchi bechinseme echo baruro kubolya gochi ase serikali weneke bunango bekere chibobi buna enchera yemo yogotanga chimbero chechigali anenase chinseme echo asama lieta ngoro ku Edwin Momanyi nona renge gabune accident ye wapen enare nge sembo mate ga iga sabanta abandi bali mu nese kamera enego muri ku rugoro nabunoka kaona bunoka na nyore gari ye bugore timiteye egwetense nari na romo driver agonya gwaka kekerore nabona abo ngusa sana bitware ngena na batwa bangusa sana baka moko na bongumete gaiga nabo ngusosoka kerasoka na tikuriwe na rogo na rorari gari nande yakire nona nabuya kago chororo na mona ngusa bantu barenge barenga abantu bane twabo ngusa twabeke gari me musamaria muye na bari ku rugoro twabeke gari me twaba cricket ya rech ne pare ne tuwei baka ndoro gereka ende me we kauntina kinto bota barai baada ya na ki wa usen one time two time dero zikende gions best ende ne ko musonde ya akstam jabe ro ase pare se wike ebi donen bioka dalawa ige action na die tra na ki baregas gosogo gochirogora amahoro momonare gaiga egari ne kubugeri yoni kurumaega to konyara gutambuka oso no so ese diago to konyara gutambuka egere gari ete goikera egari ebono bura yabuki yoni kurwa moro chaga paraka yani gari mchiri konyara kubagerera na ibere echigo tirimboka echigo eta naye ono buna kulingana na accident ye chiara beire bosongo gaiga sana na inde ko chakira egetai kegati otirimbo kagocha barenge ese no area we barenga abantu bane twefeye igomba tano plus ne abantu beji pikipiki barabu ticheti ko manye twara bunyoki bali bale nyagitari